uDaryl noHazel Edwards ziingcali zokwenza icompost kwaye bebezintshatsheli ezinkulu kwiqela likaFarming God's Way eminyaka baphinda banegalelo elikhulu ekuhlanganisweni kweli candelo. Icompost sesona sichumiso esikumgangatho ophakamileyo onokusisebenzisa endaweni yesichumiso esiziinkozo. Ayakhi kuphela izondlo zendalo emhlabeni, ikwaluncedo lokubuyisela ulungelelwano lwemveli kwindalo olwenzeka kwimigangatho yomhlaba. KwabaseKorinte besibini isahluko ngu-9 ivesi yesi-8, unako ke uThixo ukuphuphumisela kuni ubabalo lwakhe, ukuze nithi nihlala ninako nje ukwanela konke ngendawo zonke, niphuphumele emsebenzini wonke olungileyo. Ilizwi likaThixo liyinyaniso. Wenze indlela yokuba wonke umntu abe nesona sichumiso sexabiso sokuchumisa umhlaba, icompost. Ngokokugalela icompost kwixabiso eliphezulu emhlabeni, abalimi bangazuza isivuno esilinganayo ukuba ayingebisesona singcono ngengeniso emva kwexesha elide xa kuthelekiswa nokusetyenziswa kwesichumiso esiziinkozo. Yintoni icompost? Icompost imvuthuluka evundileyo yesichumiso sendalo eyenziwa kukunqunqwa zizinambuzane, ingakumbi intsholongwane nokungunda. Uqinisekisa ukuba sinecompost yexabiso, masilandele umgangatho omiselweyo kwaye sihambe ngenyathelo ngalinye ekufuneka lilandelwe. Sicebisa ukuba ingqumba yecompost mayilinganiselwe kwiimeters ezimbini ubude ukuze iimitha ezimbini ububanzi nesinye ke i-2 meters ukuphakama. Incinci ngokwaneleyo ukuze umntu omnye ayisebenze iiyure ezimbalwa, ngeli xesha ivumela ubushushu obaneleyo apha ngaphakathi kwengqumba. Lo mthamo wecompost wanele ukuba usetyenziswe kwi-ankile enye okanye kwisiqingatha sehektare yombona. Kucetyiswa ukuba ungayicuthi icompost ibe ngaphantsi ke-1,5 yemitha esiphindaphindwe kathathu. Icompost yindibanisela izinto ezintathu: initrogen, umgquba, uhlaza nokuziinkuni nokomileyo. Eyokuqala sisabelo senitrogen. Initrogen ngumlilo wengqumba yecompost, ikwangunobangela wokuqala komsebenzi wentsholongwane. Umlinganiselo wesabelo senitrogen kwingqumba yakho ipha kwi-10% yaye ungasebenzisa iingxowa zomgquba ezi-15 okanye imidumbu kule. Xa ufuna uluhlu lwemidumbu onokuyisebenzisa xa usenza icompost, jonga kwesi sikhokhelo sakho. Eyesibini, sisabelo sohlaza. Amagqabi aluhlaza ngumthombo weswekile kwaye ayafuneka xa usenza icompost ekwixabiso eliphezulu. Uhlaza lokwenza ingqumba lufuneka lube phaa kwi-45% lubandakanya yonke into esikwe iluhlaza, nokuba ide yoma isisabelo sohlaza. Eyesithathu, sisabelo sokuziinkuni nokomileyo. Iinkuni zinceda ukukhuthaza ukungunda kwingqumba ngokuba ziyacotha ukuqhekeka, zize ke zigcine le ngqumba ibetha umoya, okomileyo kona kongeza ubuninzi. Isabelo sokuziinkuni nokomileyo silingana nesabelo sohlaza, size sigcwalise nje i-45% yengqumba. Okuziinkuni kubandakanya imipha yombona, iindiza, amasebe omthi, imvuthuluka yamaplanga ngelinye ixesha. Okomileyo kona kubandakanya ingca yokwakha, amagqabi ndawonye nokhula. Ngoko ke xa sisakha ingqumba yethu siza kudinga 600 eelitha zamanzi, iingxowa eziyi-15 zomgquba kunye nezahlulo ezilinganayo eziyi-45% ohlaza ne-45% okuziinkuni okomileyo. Ezi zinto zokwenza ingqumba yecompost mazohlulahlulwe zingadityaniswa kude kufike ixesha lokuphelela kwazo.
Ukuqokelela izinto ezaneleyo zokwakha ingqumba yecompost kuthatha ixesha elide, ngoko ke kufuneka ucwangcise kakuhle. Ndisoloko ndicebisa ngelithi amafama alima ngendlela kaThixo mawadibane abe ngamaqela anabantu abahlanu, bathandaze, kwenziwe abafundi baphinde bancedisane. Ngoko ke bangenza iingqumba zabo behlangene baphinde babe nobudlelwane ngexesha elifikileyo engelela kulima. Qalisa ukuqokelela izinto zokwenza icompost ngeli xesha esona sityalo osityalileyo senze isigqumathelo, xa amafama esaphumlile ekususeni ukhula. Kuleli xesha ke uhlaza luluninzi olukufutshane nawe. Oku kuyakunika icompost ixesha elaneleyo lokuba ivunde ngokugqibeleleyo phambi kwexesha elilandelayo lokutyala. Umzekelo, kwindawo etyala ngenyanga uNovemba, yenze icompost ngenyanga uFebruwari, ugqibe kuyiguqula ngenyanga uApril, uze ke uyiyeke iinyanga ezimbalwa ukuze ivunde ikulungele ukusetyenziswa ngenyanga uOktobha. Xa usakha ingqumba, kubaluleke kakhulu ukugcina izabelo eziqingqiweyo. Eyona ndlela ke ilula yokwenza oku kukuyakha ngokumana utshintsha-tshintsha ukwalekwa ezi zinto zingundoqo zintathu zale ndibanisela. Nkxuza emanzini uhlaza ndawonye nokuziinkuni okomileyo kwinto egalelwe amanzi phambi kokuba uzibeke kwingqumba, ukuze yonke imigangatho ibe manzi ngokwaneleyo. Xa imanzi kakuhle kwasekuqaleni kuthetha ukuba uyakuwongeza amanzi mhlawumbi kanye okanye kabini ngeli xesha okuyiguqula leenyanga ezimbini. Qala wendlale ama-20 cm kuzinkuni nokomileyo, uze ngaphezulu waleke i-20 cm yohlaza, kulandela iingxowa ezimbini zomgquba omanzi ngokwaneleyo ngaphezulu, phinde uqhube usenza njalo ude uyokufika ke ngoku kwiimitha ezimbini ngobude. Kusemva kweentsuku ezintathu kwaye ingqumba yecompost ishushu ifuna ukuguqulwa. Eyona ndlela ingcono yokwenza oku kukuhlanganisa ingqumba kwelinye icala eliyi-2 mitha esiphindaphindwe ngesinye isiqingatha se-2 mitha, usebenzisa ifolokhwe yokulima. Ukuphethupethula kwengqumba kwenza igcine ubushushu obamkelekileyo, kuhlanganisa yonke indibanisela yengqumba, kuzisa ube kungaphandle kwingqumba kungene ngaphakathi, kuvulela ukungena komoya kwingqumba, kuvumela ukuba ke kujongwe ubungakanani bokufuma ndawonye nokulungiswa kwakho xa kukho imfuneko. Ukuba ingqumba ayiguqulwanga ayikwazi ukuvuleka kungene umoya, iyonakala, ibe nevumba elibi, ikhokhelele kwingqumba engenaxabiso. Ingqumba iyakhawuleza ukuba shushu ngenxa yomsebenzi weentsholongwane. Umlinganiselo wamaqolo obushushu alungileyo kwingqumba kufuneka agcinwe phakathi kwi-55 degrees Celsius ukuya phaa kwi-68 degrees Celsius ukuze kufe yonke imbewu yokhula ndawonye nazo zonke izinambuzane neentsholongwane ezibangela izifo. Ukuba uyiguqula ingqumba yakho, ubushushu bungade bugqithe lula ukuyofika phaa ku-70 degrees Celsius otshisa kakhulu kwaye butshabalalise nezinambuzane ezilulutho, buyitshise benze nenkcitho yecarbon. Eyona ndlela ichanekileyo yokujonga umlinganiselo wamaqondo obushushu kukusebenzisa isixhobo somlinganiselo wamaqondo. Guqula ingqumba phambi kokuba ubushushu bufike kwi-70 degrees Celsius.
Indlela enexabiso eliphantsi yokuxilonga amaqondo kukusebenzisa intsimbi elinganiselwa kwi-8 mm. Emva kokuyifaka kule ngqumba imizuzwana nje, khangela ukuba ungakwazi na ukuyibamba kangangexesha elilinganiselwa kwimizuzwana emi-5. Ukuba uyakwazi ukuyibamba, ubushushu bale ngqumba bungaphantsi kuka-70 degrees Celsius. Ukuba ukwazi ukuyibamba, sele ilungele ukuguqulwa kwakhona. Amaqondo obushushu ayehla qho emva kokuba iguqulwe aphinde onyuke de kufike ixesha elilandelayo lokuguqula. Okuguqulwa kuyaqhubeka ide yonke initrogen ekwingqumba ibe isetyenzisiwe. Ukuba ulandele umgaqo womthamo womgquba ulinganiselwa kwiingxowa ezili-15, icompost iza kuba nobushushu obufunekayo khona ukuze kwenzeke uqhekeqhekezo olwaneleyo kwingqumba, kwaye iza kude ivunde iphole emva kweeveki ezi-6 ukuya kwezi-8. Xuba ngokupheleleyo zonke izinto zohlukeneyo zokwenza ingqumba, uphinde uthathe ebezingaphandle usingenise embindini wengqumba ukuze nazo zidibane namaqondo obushushu aphezulu. Xa uguqula ingqumba, yenza uvavanyo lokuba ingqumba ifume ngokwaneleyo na, njengoko ukufuma okuninzi kusinika njengomophu yaye kufuneka bubuyiselwe. Zama ukugcina ukufuma kwingqumba bukumlinganiselo we-50%. Uvavanyo ulwenza ngokuthi uyikhame ngesandla esinye. Ukuba kumfimfa amanzi, imanzi kakhulu. Ukuba akumfimfi manzi, kodwa uthi xa uvula isandla sakho ingahlali idibene, yome kakhulu, yongeza amanzi. Ukuba xa uyikhamile le uyifumbathileyo akubikho manzi amfimfayo, uze uthi xa uvula isandla sakho ihlale idibene kakuhle, sele ikufutshane nomlinganiselo wokufuma ofunekayo oyi-50%. Iimpawu zecompost elungileyo. Shiya ummango onyuka kancinane apha ngaphezulu kwengqumba, ubeke ingca yokwakha izindlu okanye ingxowa zeenkozo zombona umzekelo apha ngaphezulu. Ziza kunceda ukhusela amanzi emvula egqithisileyo angangeni kwingqumba ngokuba angayenza ingqumba iphole kakhulu. Emva kwenyanga ezimbini liyaphela ixesha lokuguqula icompost, kodwa yilinde kangangenyanga ezine ide ilunge ngokupheleleyo phambi kokuba uyisebenzise. Xa sele ilungile ingqumba yakho kufuneka inombala omdaka, ibe nevumbi elimnandi, ikhangeleka ingumhlaba ochumileyo, ibe nobunkuphunkuphu, umele ukuze ubone imisonto yokungunda etyebileyo okanye engqindilili. Xa sele ivunde ngokupheleleyo, ingqumba ingagcinwa iminyaka ingakhange yonakale okanye ilahlekelwe zizondlo. Akukho mfuneko yokuyiguqula, kodwa khumbula ukuvavanya ubungakanani bokufuma ngalo lonke ixesha.
Xa usebenzisa icompost yakho emboneni, yomba umngxunya oyi-15 cm ubunzulu, ugalele ama-350 emitha ecompost emingxunyeni ngamnye uze wogqume ngomhlaba kushiyeke i-5 cm. Imveliso elendelekileyo xa unecompost esemgangathweni ogqibeleleyo ingaphaya kweetoni ezi-5 kwihektare, yaye iindleko zokuyivelisa ngamandla okuyisebenza kuphela. Elona nqanaba liphezulu lemveliso ekufikelelwe kulo kulimo ngendlela kaThixo kusetyenziswa icompost kumhlaba osemtsha ongazange wachukunyiswa ziitoni ezisi-8 kwihektare nganye. Apho umhlaba uphuncuke konke okunako ke amafama wona enokwazi ukuhlawula, ndiyawakhuthaza ukuba afake isichumiso sangaphezulu, top dressing, ekuthiwa yi-urea okanye i-ammonium nitrate kule minyaka mibini yokuqala ukuze bonyuse izinga le-nitrogen. I-compost sesona sichumiso ekufanele ukuba sisibone sikhona nakweyiphi na ifama njengoko sifundisa amafama ukuthembeka kwizinto uThixo onokwaneleyo lonke athe wazibeka ezandleni zethu.